Ийэм Готовцева Матрена, быраатым Готовцев Николай Петрович. Мин ааппыттан ылын, Ленинныы отношениелаах коммунисты, чиэстээх соччо сонуна суох суруккун кытта уоттаах-төлөннөөх истиҥ дорообото тутун. Сылдьабын олус бэттик, здоровье да кэминэн бэрт. Билигин байыаннай үөрэххэ үөрэнэн эрэбит. Төһөҥҥө дылы үөрэнэрбитин билбэппин. Үөрэҕэ суохтар биһигиттэн атын сиргэ үөрэнэ барбыттара. Бэһис-сэттис кылаастартан туһуна үөрэнэбит. Үөрэтэн баран ханна да барарбытын эппэттэр, онон билбэтим. Эһиги хайдах быһыылаах олорбутун, сылдьаргытын субу курдук аадырыстаан суруйуҥ. Иркутская областная станция, Мальта, почтовый ящик. Уларыйыы 127 эрэ диэн. Только хаһан да субу үөрэнэн сирбитин уларыйбыт буолуо. Биһиги күҥҥэ 12 чаас үөрэниэхтээхпит үһү. Билигин олох биир да минутаҕа соло тиксибэт, онон тугу да кыайан суруйбатым. Атын ону-маны суруйуо суохтаахпын, суруйары көҥүллээбэттэр. Дьиҥнээх истиҥ дьонум быраһаайдарын, суруккутун күһүүгэ хаалыҥ, уолгут Гаврил Петрович Готовцев 19 тохсус ый 1941 сыл.